petet ou pe demann mwan keksoz ki pe diferan, Msye René. Zanmen mon'n war sa zonm kriye dan lakour, zanmen mon'n war li tape, e ler i ankoler, i reste trankil, i pa pou kriye, dir ou keksoz, akoz i pou dir ou, si ou pou dir keksoz ki pou bles lezot, dan letan lakoler, ou pran en kalm, ou respire, ou reflesir, apre ki ou koze. Ozordi la, konman sa va, Madanm Jiva René? Konnen, Manmi toutafe dan en fason diferan de lasante avek Prezidan René, se ki Prezidan René, i ti annan tou son fakilte memwar, i ti osi sharp, parey mon dir, letan ki'n mor, ki ti ete 30 an, 40, 50 an pase, me son lekor ki'n large. Ou konnen, li osi ti annan defo. Enn son defo, se i ti fim enormeman ler i ti zenn. E sa ti touzour petet en pti pe en kontrovers ant li ek mon manman, kot mon manman pa ti kontan sa bann zafer fimen sigaret, me li, i ti fim, i ti en chain smoker. E sa in afekte li ki fer ki son lekor ozordi in ganny afekte atraver son poumon. Manmi, li, o kontrer, petet i annan 86 an, me i annan en lekor dimoun ki annan 70 an, 65 an, me son memwar i pa parey i ti ete, e i pa rapel non dimoun. I rapel dimoun otour li ki la avek toultan, be bann dimoun ki i pa war toultan, i pa rapel lekel zot. I rapel en pe bann keksoz tre lontan. I pa rapel dat, i pa rapel laniverser, i pa kapab ekri e menm lir, me i kalm. Me en keksoz i kontinyen fer, se son lapriyer. Sa i pa'n bliye. In ganny sans al vwar ansyen Msye France Albert René lopital? Non, nou pa'n anmenn li pour le rezon ki i pa kontan deplase. Manmi i soufer avek en kondisyon, parey nou dir, dementia ouswa Alzheimer's. E bann dimoun ki annan sa bann kondisyon, zot pa kontan ou tir zot dan en landrwa ki familye. E i pa ti pou bon pour li. E i ti pou en distress pour li. Ti pou fer li en dimal? Wi, e osi pour Prezidan René, mon krwar, i pa ti pou, me mon ti koze ek, mon ti pran en video clip li, mon ti montre Prezidan René. E i ti riye, i ti smile. E i ti dir nou tou, "I love you all." E mon krwar sa ti sifizan. Dan zis en mo, si pour dekrir Msye France Albert René li menm dan son lavi prive, lekel sa mo? Pli gran Seselwa ki'n deza egziste. E mon a dir ou akoz mon pe petet dir pli gran Seselwa ki'n deza egziste, akoz in annan en kantite Seselwa depi ler Seselwa in ganny etabli. Se ki mon'n viv sa moman avek Prezidan René ki mon'n war sa vizyon. Ou konnen ler dimoun i annan en vizyon, i difisil pour eksplik sa vizyon. Ou pa kapab dir sa vizyon i tel, tel keksoz, ou bezwen viv sa vizyon. I parey en stratezi, i parey en plan lakaz, ou annan sa dan ou latet, selman avan ou mete, avan ou konstri, ou pa war li. Prezidan René, i ti en keksoz, i ti asarnen lo tou keksoz ki, mon pa'n war en Seselwa ki pli patriyotik ki Prezidan René. E son pei, i pas avan tou. I pas avan nou, i a pas avan okenn son madanm ki'n marye avek, ouswa son bann zanfan. E i pou dir ou toultan, e i vre, i ti en zonm lepep, i ti en zonm pour Sesel, e ki swa son kiltir, son teritwar, son benefis pour son pei, i vreman ti asarnen parey zanmen mon'n deza war en dimoun asarnen dan mon lavi pour son pei. Alor se pourkwa mon dir i pli gran Seselwa ki'n deza viv lo nou pei Sesel. Si ou pou dir mwan en lot mo dan plas asarnen, kekfwa, son deskripsyon, definisyon? Determinen, i pa pou zanmen sanz son lide, zanmen i pou larg sa vizyon, e personn pa pou detourn son latet dan okenn fason. Sesel avan tou, parey in touzour dir, aprezan lezot dimoun pe dir, Sesel avan tou. Me i pa'n zis dir sa. Dan en fason, si mon vin lo son lavi politik, se, mon toultan dir li, wi, tou dimoun i dir ou pli gran politisyen ki'n deza egziste. Mon pa pou dir non, me parey nou konnen, bokou politisyen i promet en kantite keksoz, apre zot pa delivre. E zis pour zot reste o pouvwar, ouswa pour ganny sa pozisyon pour rezon ki zot anvi. Me li, i ti annan sa ki, menm si i pou fer keksoz ki pa popiler, pour li protez son pei, pour protez lentegrite son teritwar, la i bliye, i pa en politisyen la. La i, parey mon dir, sa Seselwa determinen e ki pou debat pour sa vizyon. Akoz Msye René ti annan en gran vizyon. Nou'n war bokou keksoz ki ti kontrovers dan, par egzanp, ler nou ti dir, ler i ti dir, fodre nou konble, nou fer konblaz, etsetera. Ti annan enormeman rezistans. Kontrovers. Kontrovers. E tou dimoun ti kritik li enormeman. Ozordi, tou dimoun, mon krwar, menm ki ti kritik li ki la lo sa konblaz, i realize, be si ti napa sa, tou sa devlopman, tou sa byennet ki'n anmenn Sesel pa pou egziste. E in menm dir mwan en keksoz ki, i dir mwan, la ou konn reste legzil, i get anba, ou war konblaz. I dir, ozordi ou war sa, petet en zour, partou, la ek bann zil pros, en bon pe ankor pou konble. Pou konble. E mon konnen sa pou annan kontrovers si ou dir sa la ozordi. Akoz ou dir ou mark park marin, etsetera. Apre, en lot vizyon ki ti annan ki petet ki ozordi pa ankor realize, me mon krwar i pe konmans diskite. E sa mon pe koz ou 25 an, 30 an pase. I ti, avan mon ti rantre dan karyer pilot, i ti anvi mon vin lo kestyon marin, resours marin, apre EEZ management sa lepok, management of living and non-living resources. E mon ti menm al Liniversite Kanada, i ti anvi mon rantre ladan. Akoz i ti dir nou, i ti dir mwan, pli gran rises Sesel, apard byensir ki son pei e son pep, se pour son lespas maritim. Maritim. E i ti dir, ozordi nou koz touris, nou koz isi, laba, me gran rises Sesel en zour, e pou fer nou, alepok i ti pe koz premye an Afrik ki nou deza ete, me i pa ti pe mazin sa, se nou lanmer e nou lanvironnman maritim ki pour li. Se pourkwa bann dimoun i deklar li konman en vizyoner. A wi. Ou konnen, i annan en keksoz ki mwan mon'n aprann avek li. E mon krwar, OK, mon pa zanmen pou dir ki mon parey avek li, me i annan plizyer keksoz ki mon'n aprann avek li, se pour devlop en stratezi ek en vizyon. Vizyon i pli difisil pour bokou de nou, akoz sa i lwen. Stratezi ou kapab fer li la pour la. E son panse, se i war sa vizyon, i war sa keksoz, e parey nou dir, i work backwards. I dir, be ki mannyer mon pou fer la pour mon ariv la, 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 la kot son vizyon. E li son vizyon, i pa 5 an, 10 an, 15 an, i 20 an, 25 an, 30 an, 50 an, 100 an, parey son vizyon, parey konblaz, son vizyon kree sa nasyon vin nimero Lafrik, i byen, byen lontan. Annou pa bliye, dan letan lendepandans, komansman 70, dan bann lannen 60, mwan mon ti ne 60. Mon rapel, mon ti fer bokou kanpanny avek Prezidan René, kot i ti vizit preske tou lakaz Sesel, bann kot ti permet li rantre. I ti annan sa vizyon ki en zour, sa lapovrete pou nepli egziste. Lapovrete i ankor egziste. E in etabli en bon pe kot in tir en bon pe, be i reste. Alor son vizyon i pa konplet. E se sa son mesaz ki i ti dir mwan, ler i ti lo son lopital, kot i konnen ti pe mor, i dir, mon'n konmanse, mon'n fer sa ki mon'n kapab la, e se a zot pour kontinyen pour fer sir sa bann vizyon i ganny konplete. E byensir, mon pou mor, pa tou vizyon ki pou ganny konplete. Me, e se pourkwa ler i ti zenn, enn son bann pastan ti chess, akoz i montre ou ki mannyer pour devlop stratezi ek vizyon. Kaptenn Savy, ler ti annan sa ki'n konman deklare konman rebelyon an 1982, ou ti en zenn pilot sa letan, ou ti ganny kriye lo radyo pour desann lo erport, sa ki nou konpran ti avek bi pour al sers Msye René pour anmenn li Mahé. Dekrir nou en pe sa levennman, ou ti bezwen en pe per pour fer sa misyon? Ou konnen, 80, mon ti la pour mersener, mon ti'n fek kit airport ler mersener i ale, konman mon ariv dan lakour legzil, li osi in arive zis apre sa mersener, e lannen apre, ti 82, mon ti dan larme sa lepok, mon ti dan larme depi 1980. Mon krwar mon ti en sou-letnan an 82. E mon ti'n sorti dan lakour, mon ti annan mon lakaz Union Vale akoz ler mon papa, Michel Savy, ti mor an 73, i ti kit propriyete pour nou. E mon ti annan de lakaz Union Vale. E mon ti reste dan enn sa lakaz Union Vale, ki ti zis anba UVC, parey nou ti apel Union Vale Camp, kot rebelyon ti komanse. Mon ti tann tapaz bann mortar, etsetera. Mon ti krwar legzersis pe ganny fer. Me granmaten, solda avek fizi ti ariv devan mon laport, avan radyo. E dan en fason, mon ti ganny pran otaz, mwan ek mon frer. Kaptenn Savy, letan nou pe koze la, parey legran, lo nou legran, nou pe ganny bann zimaz, le moman ki i pe kit salon kot Padayachy, e nou vwar son kasket in fini ganny met dan korbiyar Msye Savy par bann solda. E nenport ki moman, i pou kit salon Padayachy pour li fer sa traze toudilon pour li al State House, kot i pe ganny ekspoze laba. Vwala, nou vwar en pe bann zimaz kot salon Padayachy, Plaisance. E Msye Savy, nou ti pe koz. Wi, mwan, sa solda ti vini e ti dir, mon'n ganny lord pour vin pran ou ek ou frer pour mont Union Vale. I pa ti pou al rod Msye René. Mon ti met li asiz. Me etan mon ti konn li, sa solda, mon ti ouver en boutey wiski. Mon ti pran en wiski ansanm, diskite. Mon dir li mon pe vini, akoz mon pa ti kapab dir li mon pa pe vini. E mon ti pe fer mars mon latet ki mannyer mon sorti, akoz mon realize si mon ti'n mont anler laba, sitiasyon ki mon realize ler in vin la ki pe arive ek tou sa bann eksplozyon, ki, e mon en solda apre tou, ki ti annan en gran posibilite ki mon pa ti pou sorti la. Akoz ler ou ganny pran lotaz e i annan, e mon realize ki ti pou annan en assault militer lo sa sitiasyon. Mon ti nobou convince li pour li ale, ki mon pe vini. Mon pe vin deswit. E la, mon ti pran loto, mon ti fer larout kote nor, e mon ti drive loto atraver en barrier ki ti'n ganny mete lo kordgard Glacis, e apre mon ti rann lapel headquarters, epi mon ti al airport pour nou pran avyon, pour al pran Msye René ki ti Desroches. Alors, wi, i ti entans. Ti annan lafreyer selman en pti pe. Ou konnen, lafreyer, se ki apreansyon. Mon krwar pa ti annan lafreyer, akoz ler ou annan lafreyer, ou panik, ou pa kapab reflesir. Mon ti reflesir, e atraver koz avek sa solda, e apre de trwa wiski, i ti en pe, in derobe en pe. In derobe. In konpran. E mon ti menm donn li de trwa boutey pour sa ki mon ti annan la dan lakour. Mon dir, ben, anmenn sa pour, konman en konpliman. Anmenn ou bann zanmi, mon pe vini. E byensir, mon fer sa ki mon ti annan pour fer. E letan nou pe koze, Msye Savy, nou zimaz pe montre nou, la nou vwar bann vre siporter dan semen, letan kortez pe desann pour al State House, nou vwar en pe sitiasyon lo semen, Msye Savy. E Msye Savy, ki mannyer ou krwar listwar nou bann zenerasyon ki pe vini pou vwar legacy Msye René? Mon krwar pou annan plis rekonesans. Dimoun pou rekonnet plis Msye René apre ki in ale pour en pe letan. Akoz, konnen dan le moman politik aktyel, ki malerezman mon pa la pour koz politik, etsetera, kot i bokou en politik ozordi montre ledwa. Mon pli bon ki ou. Sa ki le reste o pouvwar, byensir, i pou debat pour li reste o pouvwar. Sa ki oule mont State House, ki pa ankor mont State House, oule mont State House. E i pa en politik ki, par egzanp, Msye René ki ti la. Msye René, i en doer. I sa, me ki nou kapab fer la. Alor, mon krwar nou pou pas dan en faz ki apre nou pou retournen. Nou annan en pe tapaz, Msye Savy, lo semen partou. Annou zis tenir en pti kou, ou larepons ki kestyon mon'n demann ou, nou a zis swiv en pe ki pe pase lo semen letan kortez pe desann pour al State House. Zis swiv en pe lanbyans. An realite, la, i pe pas vizavi kot i ti reste, kot i ti grandi. Kot i ti reste, en? Lot kote semen, wi. Msye Savy, ou pou apresye ki pwennvi lo prezidans Msye René in enn ki'n tre divize. I annan ki krwar i ti en diktater ki ti fer sa ki neseser pour reste o pouvwar a tou pri, e lezot i dir ki i papa nou lanasyon. Ki mannyer ou pou dekrir li ou? Well, dan, konman, lo kestyon personnel, diktater, non. I pa ti en dimoun ki, disiplin, wi, enormeman. I ti annan disiplin, apre i ti en zonm routin. Mon pa'n zanmen war en dimoun ki pli routin ki li, ki ler i leve, ki ler i dormi, ki i fer, ki mannyer i fer keksoz. Me diktater ditou. Me determinen, Sesel ou pa touse. OK? Son nasyon ou pa touse, son teritwar ou pa touse. Si ou li i santi ki ou'n vin la pour detri son nasyon, nou nasyon, sa pei e devlopman sa pei, i pa pou tolere. OK? Me i pa neseserman pou fer li dan en fason sovaz, kriye, tap latab, fer demagozi. I pou fer li konpran e i pou pran sa aksyon ki neseser. I pa ti diktater. O kontrer, pa ditou. Par egzanp, mon dir ou, ant li ek mon manman, par egzanp, dan lakour, se, mon ti ava dir, mon manman i ti pli dominer. Well, i pa ti dominer, me i ti pli asertif ki Msye René. Msye René, i ti en boug, i pa ti kontan konfrontasyon. Petet sa i en keksoz i pa ti kontan. Dispit, konfrontasyon, lager, e zanmen ti mal parl dimoun. Sa i en tre ki ase rar, ki mal koz dimoun, non. O kontrer, si en dimoun i konmans mal koz en lot dimoun, menm ki petet i dakor avek, i pou rod en leskiz akoz sa dimoun in fer sa. In toultan dir, dan tou dimoun, i annan dimoun, i annan, laplipar sa dimoun i bon, i annan son pti kote, move kote, e fodre nou sey fer fas ek sa kote, sa move kote. Me diktater, mon pa krwar ki ti en diktater. Wi, kan i bezwen fer keksoz pour protez son pep ek son pei, sa ti pas avan tou. E mon krwar la ki kot dimoun i konfize. Eski i ti pou zis gard li o pouvwar? Ou konnen, ler ti vin pour sanz parti inik pour parti miltiparti, ti annan bokou diskisyon. Menm avan, plizyer lannen avan, menm dan bann lannen 80, nou'n diskit sa souvan. I annan keksoz nou ti fer toultan dan lakour, ou ti bezwen la pour dinen. E nou asize, e nou ti diskit bokou. E byensir, li ek mon manman ti diskit bokou politik. E bann kestyon sosyal, etsetera. E nou'n diskit sa kestyon miltiparti souvan. E byensir, mwan osi mon ti annan bokou diskisyon avek li, parey mon bann frer, espesyalman nou de pli gran frer, sa enn pli pti, ti en pti pe pli pti, pour sey konpran akoz. Par egzanp, akoz koudeta. OK? Mon pa ti la pour 77, me mon ti la ziska 76 avan mon ti al mon letid, e mon ti war serten devlopman, etsetera, e nou ti diskite. E i ti fer byen kler avek mwan, i dir mwan, si mon pou fer sa vizyon ki mon anvi pour Sesel, pour nou vin en nasyon, e pour nou ariv kot mon war sa vizyon, kot nou pou ale, mannyer nou pe kontinyen dan sa sistenm miltiparti ek divizyon, kot pei vreman osi ti divize, nou pa pou arive. Dimoun pa pou konpran ki mon pe fer. E vre, mon pou ganny kritike, etsetera. Me mon'n fer li. Me an 92, in realize. Avan, menm avan 92, parey mon'n dir, sa nou'n ganny diskite petet an 88, 89, 87 petet, i ti pe deza konmans prepar li pour en retour pour miltiparti. E sete pour li konpran si ti'n ler e nou ti'n ase mature pour retourn dan sa. Akoz i ti dir en keksoz ki ti mark mwan, i dir, si nou pou depann zis lo sa ki siport mon parti e nou sistenm pour fer devlope Sesel, napa ase nou. Nou bezwen tou Seselwa, ki i annan lapartenans son parti ou non. E mon krwar dan sa vizyon ki in, byensir, deside pour retourn dan en sistenm demokrasi miltiparti. Me petet depi 77, 76, 77 ziska ler in tourn miltiparti, i ti santi i ti bezwen sa letan pour annan serten pouvwar, pour fer serten sanzman ki ti zour benefisye lamazorite Seselwa. Byensir, i annan bokou ki'n ganny afekte. E pour sa, mon krwar i regrete dan sans ki in afekte serten dimoun e ki in afekte biznes serten dimoun, in bezwen pran later en kantite dimoun, akoz pour li ti pou redistribye avek lezot dimoun. Mon fanmir, nou ti annan zil, nou ti annan later ki'n ganny pran par gouvernman, ki'n donnen. Me eski, wi, petet mon ti ava pli ris ozordi, me ou konnen, dan lavi, ou bezwen give and take, i annan keksoz, ou ti demann mwan en mo ki ou kapab dekrir li, Albert René was a giver. OK? Not a taker. E mon manman osi, i en giver. Mon krwar, zot ti annan petet, si ou kapab dir, preske, maladi pa son non, me en mantra, donnen. E petet in pran avek serten pour donn lezot. Pou annan kontrovers pour dir non, in pran pour li menm, etsetera, ou in pran pour donn son bann dimoun, etsetera. Wi, in donn en dimoun. Me in donn en kantite lezot dimoun, annou onnet. In donn en kantite dimoun ki menm ki pa ti siport li. OK? Legzanp, i konblaz ozordi, in fer konblaz. Tou sa ki lo sa konblaz i siport li? Byensir ki non. Me in fer, ouswa in pran, in donn en kantite, en kantite in benefisye. I ti toultan annan sa. Seychelles e, si ou le, byennet lamazorite avan byennet en minorite. Pou annan kontrovers, sa ki mon dir, i annan dimoun kapab dakor, i annan dimoun i ava ensilte, etsetera. Me i OK. I ti son vizyon, i ti son fason fer. E si i ti fer li koumsa, i ti kapab fer li diferaman. Me kestyon ki mon demann mon lekor, e ou ti demann mwan ki bann zenn pli tar pou dir, nou pou regrete. Ozordi ki nou nimero 1 Lafrik dan plizyer domenn. OK? I pa par sans sa. I pa ti'n dekrir si sa msye ti napa sa vizyon e fer li parey in fer li, pou annan deba, eski ti bezwen fer koudeta ou non, mon pa konnen mwan. Me li in santi sete sa fason pour fer nou ariv kot nou ete ozordi. In annan casualties, in annan soufrans, in annan, wi, e i regrete. E mwan sa in deza dir mwan. I regrete ki i annan ki'n soufer. Ki'n soufer ladan. Me laplipar dimoun in benefisye. Dan lavi ou pa kapab, ou bezwen annan konsekans lo tou sa ki ou fer. Me mwan mon krwar in fer li avek en leker donnen. E sa in reste avek li. I ti annan bokou lazwa, ou ti war dan son figir, i menm mon manman i koumsa. I annan bokou plis lazwa pour li donnen ki pour li resevwar. He was a giver, not a taker. La ki Msye René li menm in ale, ki mannyer ou vwar lavenir politik Sesel? Mon ti a kontan bann politisyen, e mwan mon pa en politisyen. Menm ti annan presyon dan lakour pour nou bann garson rantre dan politik, ki mon manman toultan ti totalman kont ki nou rantre dan politik, me byensir nou ti en fanmir politik. E nou ti soufer, nou bann garson dan en fason, an grandisan, nou'n soufer akoz sa, akoz ou konnen ler Albert René, i swa ou papa, swa i ou boper, i toultan annan en viktimizasyon. E i pou toultan annan ziska ler nou ferm lizye. E i ti war nou, i afekte nou, i ti war nou soufer. E sa i pa zis pour zanfan Albert René, sa i pour zanfan ki, i swa zanfan lezot prezidan ki vini, James Michel, Danny Faure, ouswa menm Leader of Opposition, Msye Ramkalawan, son bann zanfan, san dout, i annan en serten soufrans ki zot ganny ensilte, zot ganny sa ki pa zis pour en zanfan, me konnen si ou paran i swazir pour al dan en lavi politik, fodre ou ekspekte. Me pour retourn lo la, se ki mon krwar bann politisyen ki la ozordi, se, silvouple, sey annan en vizyon. Pa rantre dan politik akoz pour en gen personnel, spesyalman moneter, fer li konman en vokasyon. Parey en pret i annan en vokasyon. Parey en leser i annan en vokasyon. Parey en medsen i annan en vokasyon. Politik i en vokasyon. Mwan, mon pou dir ou onet, mon pa pou fer li akoz mon pa krwar ki mon annan en vokasyon e mon pa pou senser si demen, petet mon a sanze, mon pa konnen. Me la ozordi mon pa santi, e zanmen mon'n santi, e petet mon ti annan lenfliyans mon manman, pa pou rantre ladan, pour annan en vokasyon. Mon vokasyon sete pour vin dan lavyasyon. E mon'n fer sa ki mon'n kapab dan lavyasyon. Menm ki petet Msye René ti anvi mon ti annan en vokasyon dan kote maritim pour devlop kestyon ki i krwar pou vin pli gran rises Sesel. Mon pa ti santi mon ti annan sa pasyon pour sa. Mon ti ale, mon ti etidye. Me mon pa'n devlop li akoz mon ti napa pasyon. Fodre ou annan pasyon pour politik, me pasyon pour ed dimoun, pour anmenn ou pei, e fodre ou en vre Seselwa, ou pa en make believe. OK? E malerezman, mon pou dir ozordi, mon pa pe dir ni kouler parti, ni nanryen. Mon war en kantite make believe politicians ozordi pour atenn en bi, prensipalman materyel. Alor, si i kapab annan en leson pour tou, gete kot sa zonm in sorti, kot in anmenn nou, sey fer en pe parey li e viv pour Sesel e Sesel avan tou. Dan son lavi politik, si ou pou dekrir son lavi politik dan zis en mo, lekel sa mo? Mon ti a kapab dir, i ti en zonm lepep. I pa ti en nonm de fwaye. I pa ti sa papa tradisyonnel. Mon pou manti si mon dir i sa kalite dimoun ki fanmir, sa kalite lafeksyon ki ou ekspekte petet, ki petet serten zanfan i ekspekte avek en papa. I ti plito en zanmi pour mwan ki en papa, en, fransman. I ti avek mwan la, wi, ler mon papa ti mor. An realite, li ki ti dir, ki ti anons mwan avek mon gran frer Glenny, akoz Francis ti annan zis 3 an ler mon papa ti mor, pour vin anons nou ki nou papa, well, i pa'n mor, ki in disparet, nou pe rod li. E i ti al dan bato ek nou pour sey rod li, akoz i ti osi en bon zanmi ek mon papa. La, i ti annan en rol en plis en papa, me lezot letan, i ti annan en rol pa papa, me konman en zanmi, en formater. E apre, en keksoz ki in montre, e mon krwar in sey montre sa tou son zanfan, en, son zanfan pour li, e zanfan lezot, se to be resilient, pour rezilyan. Dimoun pou tap ou, pou atak ou, fodre ou debout e ou rezilyan. Pa per nanryen. Devlop sa vizyon, devlop sa lanvi, be what you want to be. E me fer li avek fermte e en drwatir. E mon krwar se sa ki in fer nou rezilyan. Ki mon ti a dir dimoun, se ki in kit nou en legzanp, nou pou repas lo la pour vwar kot nou ti ete, kot nou ale. Be aprezan, mon krwar pli gran desepsyon ki ti ava annan, si la nou tourn an aryer, ouswa nou pa kontinyen progrese pour anmenn nou pei pli lwen. I annan nouvo defi ki egziste ozordi, ki pa ti la ler i ti konmanse, parey drog. Ozordi, sa i petet enn nou pli gran defi ki pe detri nou kapital imen. Ou war, dan en pei, i annan kapital later, larzan, me pli enportan, sa kapital imen. Sa kapital imen, se nou nasyon Sesel. E ozordi, pli gran kanser nou nasyon, se drog. Se drog. E mon konnen i ti annan santiman tre for kont drog. Ou konnen, i annan bokou zanfan, Msye René. E i annan bokou nou. E mon pa war enn parmi nou, akoz mon pa konnen si nou ti per li pour al dan bann zafer drog, ouswa pour konsonm drog, etsetera, ki akoz sa, la i ti ava en diktater, sa i pa ti pou zanmen tolere. Me si i ti pou kapab ozordi, e i ti o pouvwar, si i annan keksoz i ti pou sey fer, se konbat sa fleo drog ki egziste, ki pe manz nou pei. La ki Msye René i nepli avek nou, ki lenpak ou krwar sa pou annan lo parti politik ki'n siksed sa enn ki Msye René ti formen, United Seychelles? Ou konnen, Msye René ti fondater, enn bann fondater, pa zis li ki ti fondater SPUP. E mwan, mon lavi avek li vreman ti dan bann letan SPUP. I ti annan en vizyon, e son vizyon pour Sesel, e ki mon krwar in etabli. OK? Me parti i evolye, dimoun i vini. Pa tou dimoun ki personnelman dan parti, fason serten keksoz i ganny fer, serten dimoun ki'n zwenn, ki met, osi in kite, in ale, akoz zot in zwenn pour bann rezon parey mon'n dir avan, politik, zot pa'n zwenn pour sa vokasyon, zot in zwenn pour gete sa ki mon kapab gannyen, ki mannyer mon kapab avans mon lekor materyalistik, etsetera. E sa bann dimoun come and go. I annan i vini, i zwenn, i kit ou, i al dan lot parti politik, ouswa i arete, in ganny son ase, i ganny sa. Desepsyon Msye René, souvandfwa, in santi ki in ganny let down, si bann dimoun ki ti krwar ki annan menm vokasyon, menm direksyon, in ganny koronpi, si ou le, akoz byen, larzan, pouvwar, etsetera. E bokou dimoun ki'n avek li dan sa lalit, ouswa ki'n akonpanny li dan son lavi politik, in swa, annou onet, in sey trayi li. Ti annan de moman ki ti annan bann attempted destabilization, menm attempted coup, ouswa tir li o pouvwar, son bann dimoun tre pros, e pour bann rezon ki mon'n tous lo la. Sa i ti en desepsyon. Alors, pour nou al pli devan, parti, annou retourn lo parti, mon pa pou kasyet ki mon idantifye mwan avek sa parti, me pa tou keksoz dan sa parti ki byen. E mon krwar sa parti, prezan i bezwen fer refleksyon, en konsyans, retournen, gete ki Msye René pe dir nou. Eski nou pe viv son bann valer, Msye René? Si US, Parti Lepep, SPP, SPUP, i fer en vizit de konsyans e i gete kwa ti fondasyon nou parti, e nou retourn lo sa bann prensip sa parti pour travay pour son pep, pour Seselwa, avan ki nou get pour nou. Mon pa pe dir zot pa pe fer li. Petet i annan ki pe fer li, be i annan bokou ki pa pe fer li osi. Mon krwar sa parti i annan en gran lavenir, i ava en safeguard pour fer sir ki sa pei i kontinyen progrese e i pa reste an aryer. Me byensir, i bann prensip ki mwan mon krwar ki tou parti politik i devret annan. Mon pa pe dir tou parti politik i devret apel US, SPP, etsetera. Byensir, i normal pour annan en lesanz lopinyon. I annan keksoz ki Msye René ti fer nou byen konpran. Parey mon dir li an Angle, akoz mon pa kapab, menm ki en keksoz ki i pa ti kontan, ki i ti aye ler ou koz Angle, ler ou pe koz Kreol. Mon pa konnen si ou'n remarke, ekout byen Msye René ler i koze, zanmen i met mo Angle dan son sa, se ki I ok pour annan en diferans lopinyon avek en dimoun. I fason ki ou ekspres sa diferans lopinyon. I ok pour annan en konfrontasyon lopinyon. E akoz i anrisi ou ler ou ekout sa lot dimoun, son pwennvi, petet ou pa'n mazin sa. Apre ou fer en desizyon. Mon a pran en bout dan pour li, mon a pran dan pour mwan, ouswa mon a pran zis pour mwan, ouswa mon a pran pour li, e mon a fer. E se sa ki mon ti a kontan. Mon krwar nou tou Seselwa, nou ti a kontan war dan sa pei. Ki politisyen, nenport ki kote latab i debout, ki nou vin ansanm, olye sey montre ledwa pour dir sa ou tel dimoun, sa ou, etsetera. Akoz nou pe sey monte pour nou kraz nou kanmarad. Me i pa pou bon Sesel, i pa bon pour Sesel. Annou pa kraz kanmarad, nou sey travay ansanm pour anmenn sa Sesel pli devan. Alor se sa ki mon ti a kontan, si mon pe koz en pe dan lepar de Msye René, pour bann dimoun ki siport sa parti ozordi, annou sey travay ansanm. Annou sey travay ansanm antre nou e avek bann lezot parti politik pour nou anmenn Sesel pli devan. Akoz sa ki listwar pou gete. Si nou pli ris dan konman en pei, nou annan plis, nou rezoud problenm drog, par egzanp. Annou vin ansanm pour rezoud sa problenm. Ase dir, sa politisyen i dan drog, sennla i pe ganny larzan drog, etsetera. Ben wi, be ki mannyer nou pou rezoud sa problenm? Se sa ki nou bezwen fer. Se avan tou. Kaptenn Savy, mon apresye, mon kontan la bomaten ou'n nabou arive pour donn nou sa pti interview la bomaten, an vi ki nou ansyen sef deta, Msye France Albert René, pou antere ozordi. Mon konnen ou vreman bizi, me nou remersye ou bokou pour fer letan la bomaten pour vin avek nou. E zisteman, letan la nou pe koze, kortez pe ariv State House, pe monte State House, nou pou cross over State House pour bann lezot dimoun vwar ki pe arive State House, kot lekor ansyen prezidan li menm pou ekspoze State House, e mon krwar osi ou pou al zwenn laba devan son bann manm fanmir pros. Me selman, Kaptenn Savy, bokou mersi, e parey nou'n dir, nou swet ou ek ou fanmir, nou prezant ou nou kondoleans isi kot SBC. Mersi bokou, e mon apresye ki nou'n nobou diskit en pe lo son lavi. Son lavi i tre long, i annan bokou, bokou keksoz. Nou ti kapab la ziska de trwa zour pour koz lo la, e petet nou a ganny en lot sans. Me nou priy pour li, akoz Msye René, menm ki ti en krwayan, bokou keksoz ki in dir, be mwan mon kapab dir ou, 100% ti en krwayan. Mon krwar in avans lo en lot nivo aprezan, e mon espere ki i pe priy pour nou, otan ki nou pe priy pour li, e ki i gid nou Sesel, e ki nou al dan en sel direksyon, e dan labonte Bondye. E mersi bokou. Mersi, Kaptenn Savy. E ou ki dan lakour, parey mon ti'n dir, nou pou al prezan cross over pour al State House, kot ou pou kapab swiv kot ansyen Prezidan France Albert René, kot i pou al ekspoze State House. E se la osi ki mon pou termin sa enn Bonzour Sesel pour ozordi bomaten. E mon donn ou randevou demen bomaten. E pa bliye, nou pou al an direk lo Stad Popiler ozordi pour anmenn ou sa seremoni. Alors, à vous, studio. Tou bann envite, me in fini arive la kot State House. I annan bann manm fanmir, fanmir pros, zofisye gouvernman, bann kor diplomatik, e osi bann lezot envite ki'n vini pour vin rann zot dernyen respe. La serkey ansyen Prezidan France Albert René pe pas atraver laplenn pour bann dimoun kapab vwar. E i annan Prezidan Danny Faure ki pou akeyir serkey. E la, i zis dan larantre, la, dan laplenn, bann dimoun ki konn laplenn State House. Serkey pou vini la, dousman, dousman. E i pou, anmezir i pou vini, pou annan 21 koud fizi ki gard doner pou tire. E anmenmtan ki serkey pe monte, i annan son bann fanmir pros, bann lezot dimoun ki'n travay avek li, ki pe monte dousman osi pou kapab akeyir serkey e osi lekor ansyen Prezidan France Albert René. E enn fwa bann manm fanmir e bann pros in fini pran zot plas, serkey a konmans son traze, parey mon'n dir, atraver laplenn State House. Sa laplenn i en landrwa kot ansyen Prezidan France Albert René ti fer bokou aktivite. Enn ki nou konn tre byen, se letan i ti zwenn bann dimoun aze pour son laniverser, pour selebre son laniverser avek zot. E isi, i osi landrwa kot, an 2004, i ti pas direksyon gouvernman avek ansyen Prezidan James Michel. Bann zofisye militer in fini pran zot plas. E tou bann diferan unit pe ganny reprezante. E osi dirizan, direksyon Lafors Defans i prezan. Vi ki ansyen Prezidan France Albert René in deza osi komandan an sef Lafors Defans. State House in prevwar ki pou annan anviron en 500 dimoun ki pou vin rann zot dernyen respe ansyen Prezidan France Albert René. Sa enn fwa ki lekor in ekspoze anndan dan lasal dakey. Zis pour rapel ou ki ansyen Prezidan France Albert René ti mor Merkredi pase a laz 83 an. Pandan ki nou pe esper lekor sorti dan korbiyar, zis pour rapel ou ki pandan son letan State House, ansyen Prezidan France Albert René in ganny bokou vizit. Parmi, petet pa bokou nou ki rapel, se George Harrison. I ti en gran santer e lezann group Beatles. I ti annan en morso later kot lotel Banyan Tree i ete konmela. I ti vizit Prezidan State House an lannen 2000. En lot levennman enportan e enteresan State House, inisye par ansyen Prezidan René, ti en lazournen kot bann sef egzekitif State House, enkli Msye René, ti met en sapo sef sa zour. Sa ti le 25 Novanm 1978, kot i ti abiy dan lenz sef e i ti kwi manze ansanm avek en group dimoun. Sa dezennen State House ti kout 250 roupi pour 250 dimoun. E larzan ki ti ranmase ti pour konstri Maison du Peuple. E la, seremoni pour mars sèrkey travers zarden i konmanse. Parey nou remarke la, serkey ansyen Prezidan France Albert René pe mont peron pour antre dan lasal dakey kot i pou ekspoze. E par deryer serkey, i annan Prezidan Danny Faure, i annan son madanm, i annan Vis Prezidan, ansyen Prezidan James Michel. Apre lezot konesans, apre minis dezinyen osi, apre bann lezot konesans pe swiv, sirtou pe konmanse par bann manm fanmir. Andan, dan lasal dakey, kot serkey pou ekspoze. Pandan sa de laport devan ki pou ouver, epi bann lezot pros, letan pou al rann zot dernyen respe, zot pou kapab pase, rann zot dernyen respe, e apre sorti. E parey nou vwar la, serkey in fini ekspoze, ki annan lekor ansyen Prezidan France Albert René ladan. La, premye dimoun pour donn son dernyen respe, se son madanm, Sarah. E salon dakey kot State House, i annan en sinifikasyon spesyal pour ansyen Prezidan France Albert René. E la kot i ti pret serman, letan i ti vin Prezidan, e osi landrwa kot in prezid bann gran seremoni pour zwenn bann manm diplomatik, par egzanp, e avek lezot dimoun osi ki'n sermante pandan letan ki i ti Prezidan. E State House i osi sa landrwa kot ansyen Prezidan France Albert René ti kas tradisyon. I pa ti reste State House konman Prezidan, me i ti plito zis travay dan sa landrwa, konpare avek bann gouverner e son bann predeseser avan li. An tou, in fer 27 an konman Prezidan dan sa landrwa kote in travay. E parey nou vwar, lane i vreman long. Bann manm fanmir in preski fini ariv andan. E lot group deryer se bann zofisye gouvernman, bann minis, bann manm Lasanble, bann ki'n travay avek ansyen Prezidan René oparavan, e plizyer lezot envite ankor. E i enportan note osi ki Depite Prezidan Maurice, Msye Valpury, ki pe reprezant gouvernman Morisyen e osi pep Morisyen, kot servis fineray ansyen Prezidan France Albert René. Parmi bann manm kor diplomatik, bann ki osi ki pe vin rann zot dernyen omaz, i sa de reprezantan etranze, Ostralyen e osi Qatar, zot osi zot la pour zot kapab rann zot dernyen respe. State House, kot ansyen Prezidan France Albert René, son lekor pe ekspoze la pour le moman. I en moniman nasyonal ki ti ganny konstri an 1910 a 1913, kan Sesel ti ankor en koloni Angle. Oparavan, i ti apel Government House e i ti orizinalman an dibwa ziska 1910. Sa State House ki nou konnen konmela, kot ansyen Prezidan France Albert René in fer 27 an pour travay la konman Prezidan, ti ganny inisye par Zeneral Walter Davidson, dezyenm gouverner Sesel, ki ti ganny sans reste de trwa mwan avan ki ti kit Sesel an 1912. Apre gouverner Davidson ti ale, batiman ti konplete an 1913 e ti kontinyelman ganny servi konman en plas pour bann administrasyon e osi landrwa rezidansyel bann gouverner. Plan State House ti ganny desinen par William Marshall Vaudin. Sa pandan letan ki ti ankor apel Government House. Zis pour rapel ou ki letan ansyen Prezidan Frans Albert René ti pran pouvwar pei, i ti en zonm ki'n travay bokou pour lepanouisman pep Sesel e osi dan domenn ekonomik e sosyal. Par egzanp, i ti fer bokou reform dan ledikasyon, dan lasante, dan lakaz. I ti anmenn devlopman pour Sesel kapab annan son prop depo petrol, kot lide pour fer SEYPEC ti konmanse. Ti osi annan lide pour kapab konble dan rezyon Port Victoria pour kapab ganny plis landrwa pour kapab fer devlopman. In osi ganny dekrir konman en zonm ki ti annan leker ouver pour bann ki ti pli napa. E ozordi, bokou sa bann dimoun in rasanble. Parey nou ti vwar bomaten, letan son serkey ti pe kit kot lakaz mor Padayachy pour vin State House, bokou dimoun ti'n rasanble pour dir orevwar, me osi pour montre zot lapresyasyon. Son lavi konman Prezidan, son parkour konman Prezidan, pa'n enn fasil, byensir, in annan plizyer defi. Par egzanp, nou konnen ti annan latak mersener, ti annan rebelyon, par egzanp. Me in kapab met tousala an kontrol e sirmont sa bann defi. E parey zot kapab remarke, bann dimoun i ankor pe kontinyen antre dan lasal dakey pour rann zot dernyen omaz. Parey nou ti dir pli boner, i annan anviron 500 dimoun ki la. E zot pe ale en pti moman pour rann zot dernyen respe, apre zot pour zot sorti. E parey mon'n dir, bann dimoun i ankor pe pase pour rann zot dernyen omaz. Me avek nou la, nou annan en madanm, Flavie Setoup, i enn ki'n travay ase pros avek ansyen Prezidan France Albert René. Petet si ou kapab dekrir en pti pe ou relasyon avek ansyen Prezidan René? Pour mwan, Prezidan René, mon'n bokou en pti pe lo kote parti avek li. Bann travay ki nou annan fer lo kote parti. Mon rezon mon ti fer li se akoz mon ti santi pour dir i en zonm ki ti annan leker pour Seselwa e i ti annan konpasyon, i ti anvi en meyer Sesel pour nou tou. Se sa ki rezon ki mon ti deside depi laz 15 an pour mon pran travay en pti pe avek li lo kote parti. Petet enn bann kestyon ki bokou dimoun ki pe ganny interview pe ganny demande, se ki mannyer sa son lanmor pou enpakte lo pei? Bokou, bokou Seselwa i santi. Sa ki mon apresye sa depi semenn pase, depi son lanmor, se ki i annan bokou dimoun ki realize ki kantite Prezidan René in fer pandan sa letan ki in la, e ki kantite in donnen son lavi. Malgre in la 27 an konman en prezidan, me selman an menm tan, nou realize pour dir depi avan sa, in fer bokou plis. E mon krwar sa ki pour nou, Sesel, nou pou santi en gran pert. I en zonm ki'n fer bokou, i en zonm ki'n la pour Seselwa, e bokou dimoun, menm bann zenn, mon krwar apresye pour war bann zenn osi, konmela, sa semenn la, kot zot pe koz bokou lo li. Zot pa'n konn li personnelman, me selman omwen atraver sa ki televizyon, radyo in pase, zot pe dekouver ki kalite dimoun i ti ete. E mon krwar, pour mwan, onetman, mon krwar i pou ariv en moman kot nou pou retourn Sesel parey nou ti ete en pti pe avan. Kot ti annan sa linite, sa konpasyon, akoz Prezidan René ti toultan pres avek nou, pour vin nou kontan nou kanmarad, annan lanmour pour nou prosen, e nou pa sipoze annan vanzans e rankin. E la, nou koz en pti pe an zeneral, e normalman nou dir bann dirizan i sipoze enspir lezot, enspir lezot ki pe regard li. Dan ki fason in enspir ou? Mwan, pour mwan, in enspir mwan dan lesans ki ler mon'n regard li, in en zonm ki annan bokou konpasyon. I ti annan leker pour tou dimoun. I pa'n zanmen regard enn pli ba ki li. In toultan apresye bann dimoun pli, en pti pe dimoun dan bann grassroots ki nou pe, parey nou dir, dan kominote. Mon krwar dan sa fason ki in enspir mwan. Si ozordi mon pe fer bokou travay avek kominote, se dan sa fason. Akoz mon ti a kontan swiv en pti pe lo son laliny, kot i annan sa konpasyon, leker pour tou dimoun, kot ou pare pour ed ou kanmarad, kot ou kapab. Mersi bokou. E la, anmezir ki bann dimoun ki'n fini donn, fini rann zot dernyen respe, zot pe sorti, zot pe petet dyaloge ansanm, petet partaz en pti pe leksperyans pandan letan ki zot in travay avek ansyen Prezidan France Albert René. Minis Larue. Ou en dimoun ki'n travay tre pros avek ansyen Prezidan France Albert René. Mon kapab dir preski tou karyer, in la dan ou kote, ou'n la dan son kote. Zis koz en pti pe zot relasyon. Mon pou pran en pti pe emosyonnel. Ou konnen, depi SPUP, SPPF, mon'n travay lo nivo volonter dan distrik avek Prezidan René, ki ti la konman sa dimoun deryer nou. E sa ki'n pli enspir mwan, se sa fason ki i travay, sa lanmour ki i annan pour sa pep. E 93, se li ki ti demann mwan pour debout dan eleksyon pour Baie Ste Anne, konman kandida Baie Ste Anne. Apre ki mon'n vwar son kalite travay, son lanmour e son lenspirasyon ki i annan pour pei, konman i anvi anmenn pei deor, mon ti dir li, pa fasil, mon pa'n dan politik konmsi vreman dan fon politik pour mwan antre konman en kad, pran en karyer konman en manm parlman. Be in toultan la deryer mwan pour dir mwan, Mitcy, ou kapab fer li. Donn ou lekor en sans pour fer li. Tout fason, mon'n seye. Be in sa dimoun ki'n toultan la dan kote pour siport mwan. E ler mon ti ganny premye eleksyon, i ti dir mwan, wow, ou'n fer li. E prezan nou pou kapab vreman travay ankor, met sa fondasyon pli for dan Baie Ste Anne pour ki vreman nou kapab anmenn sa distrik e nou pei bokou pli lwen. Savedir, mon pou dir ou, pour dir, legacy Prezidan René, i pou reste avek nou, avek mwan personnelman, avek tou Seselwa, tou dilon nou lavi. Par egzanp, mon pou dir, tou sa ki nou pou fer ozordi, nou pou mazin Prezidan. Sa zanfan ki al dan lekol, i pou mazinen pour dir, si Prezidan ti anmenn ledikasyon gratwit pour nou dan Sesel, nou tou pour nou kapab ganny sa sans ledikasyon. Si nou al asize lo en ban lopital, nou pou mazinen pour dir, sa lasante gratwit, se li ki'n anmennen. Mon krwar i sa laspirasyon, sa legacy pou reste la pour nou. E ozordi, konmsi en zour ki nou mourn son depar, me an menm tan nou rezouir tou sa bann lakonplisman ki'n fer pour Sesel. E nou pa pou zanmen bliy li. Fransman, mwan personnelman, mon pa pou zanmen kapab bliy li. E mon krwar pep Seselwa an zeneral pa pou kapab zanmen bliy sa ki Prezidan René in fer pour sa pei Sesel. Ok. Mersi bokou, Minis. E la aprezan, nou pou retourn kot studio Hermitage pour kontinyen progranm e osi plis lenformasyon lo lazournen servis fineray ansyen Prezidan France Albert René. Bonzour, ou ki pe swiv nou an direk, seremoni fineray deta ansyen Prezidan René. Parey ou pe kapab swiv deza, sa in konmanse depi ki kortez in kit salon mortyer Padayachy Mont Fleuri bomaten. E nou pou kontinyen sa transmisyon spesyal ziska lanterman Msye René dan simityer Mont Fleuri pli tar pandan lazournen. Anfet, ou pou kapab swiv an direk bann diferan letap sa servis fineray. Msye René, parey ou'n kapab swiv, pe aktyelman ekspoze State House, sa i prive, kot manm fanmir e lezot envite pe rann li zot dernyen omaz. E apre sa, ver 9h30, kortez pou sorti State House pou al Stad Popiler, kot manm piblik an zeneral pou kapab rann zot dernyen omaz. Servis relizye pou fer Stad Popiler 2h30 par SIFCO, ki regroup bann diferan larelizyon dan pei, e sa ti swe Msye René li menm. Apre sa, kortez fineray pou diriz ver simityer Mont Fleuri, la kot i pou antere dan menm latonm avek son manman, e la ankor dapre son swe. Anfet, ou pe kapab swiv servis fineray ansyen Prezidan René an direk lo SBC 1 ki ou pe gete la konmela, lo Radio Sesel, par YouTube SBC e osi lo app Radio Sesel. SBC i ekspekte aret sa transmisyon direk servis fineray Msye René ver 6 er diswar. E parmi bann pros Prezidan René ki State House, i son premye fiy, sa i Pandora Best. Pandora, ki nou ti zwenn yer, in dekrir son relasyon avek son papa konman enn ki'n enteresan dan diferan fason, menm si i pa'n grandi avek son papa. In dir ki i swete, in dir, pardon, ki sete ver laz 40 an ki i ti annan en relasyon pli pros avek son papa. Pandora Best i fiy ansyen Prezidan René ek Karen Henley, ki en Britanik, sa ti son premye madanm, zot ti marye an 1956. Pandora ti annan 5 an letan son paran ti separe. Pandora, ki reste Grann Bretagne, parey mon'n dir ou, isi avek son msye pour asiste lanterman son papa. It's lovely to be back in Seychelles and to see how much the Seychelles has changed. I mean, when my mother was here, she was always saying that when she was here, there was dire poverty. I mean, dire poverty in some of the people. And then there were other people who had big houses and lots of money, and they were running the, you know, and these other people were working. There were no, the schools were, the children didn't all go to school. There was no health care, whatever. And to see that the change, because that's what he wanted. My father left my mother when I was 5, so after that it was a very intermittent. He used to come into London occasionally, and I'd go to see him, right up until nearly when they had the coup. And after that, he didn't come to London very much, so I didn't see him again. And I didn't see him again until I was nearly 40. And then out of the blue, I mean, we had written and occasionally and things, but then he asked me, because I'd spoken to him over the years when I went to college, and he wanted to know how I was doing, things like that. And then when I was about 38, 39, he said, "Are you still with Eric?" You know, I said, "Yeah, yeah." He said, "Well, you must come to the Seychelles and you must, are you going to get married?" And I said, "Yeah, we would like, you know." So he and Sarah arranged for us to get married here. So that was 1998. We got married here. But it's the first time I've been back to the Seychelles since I was a tiny baby. He wasn't a very good communicator on an individual basis. He was very good with lots of people, very good at that. But you know, he almost assumed that you knew he was there and you didn't need to communicate that. So it was quite a distant relationship in that way. But when I was with him, it was like I'd seen him yesterday. You know, it was like we'd been talking yesterday and we almost picked up where we left off. It was very interesting, you know. And I say, when we were here in 1998, we spent a lot of time with him because he gets up early in the morning, so do I. So I used to sit on the balcony with him drinking coffee at like 4:30, 5 o'clock in the morning. And then when we came last year, again, it was nice. Obviously he wasn't so strong anymore, but it was nice to talk to him and to see him. Yeah, it was an interesting relationship, but he was always my father, always there. You know, they say, you know, I spent 55 years missing him because he'd not been there all the time. But I knew he was there. And the awful thing now is I miss him and he's not there anymore, you know? You said you were here last summer. Yeah. Was that the last time you saw him? Yes. Any last words? No, he said to me, "You must come back to Seychelles. You must come and live back here in Seychelles." I said, "I have all my horses, I have my animals, I can't, you know, it's really difficult for me." He said, "I would love you to be here with us." How would you describe your relationship with your siblings? Yeah, fine. I mean, I knew Ella and Louisa as, when we came over in 1998, Ella must have been about 8, I think, 7, 8 or 9, something like that. 8, I think she was. And little Louisa was just a little baby. So they were lovely. It was lovely to have, you know, I spent all my life not knowing I had any brothers or sisters. It's nice to have brothers and sisters that you didn't know you had, you know, finding a family, and especially now, you know, later, to find even more children that are related. But it's nice. It's nice to have a family. Any special childhood memories with your father? Yes, I have some funny ones, actually. When we lived in North London, we lived in Willesden in North London, and he used to sometimes take me to school and to the nursery, and I had a dummy, And he hated this dummy. He did not want me to have it. I was about nearly 4 at the time. And he didn't like this dummy. And we were going over the bridge, on the railway bridge over the underground. And he took the dummy, he threw it over the bridge. He said, "Now you will not suck your dummy. And you will learn to be proper." And I laughed. I cried, I cried, "I want my dummy." Why the name Pandora? I know this. It's quite funny, actually. When I was born, I was supposed to be born on the same day as my father's birthday, the 16th of November. My father and mother's anniversary was on the 17th of November, and I was supposed to be born on the 16th. They were married in 1956. And 1958, they were here in the Seychelles, and my mother was supposed to have me on the 16th. And she went into labour, and she was in labour for nearly 3 days. And there was a German doctor in the hospital who said, "You can't leave this lady like this anymore, she must have an operation. We must have a caesarean." So they had a caesarean, and I was born on the 18th. But they were going to call me Marie Louisa because of his mother. Yeah, so my first name was going to be Marie Louisa. There's a little hyphen. And just before, if I'd been born on the 16th, I would have been Marie Louisa. But because it was delayed, there was another lady in the hospital had a baby, and she called her Marie. And my mother said, "You can't have the same name as the baby just born next to us." And my mother always wanted to call me Pandora. And he, you know, they'd had a discussion and come up with Marie between them. And then he said he would like me to be called Miranda. So I was Pandora Miranda. So that's how I got called Pandora. E en lot dimoun pros avek ansyen Prezidan René, i Msye Ogilvie Delcy, i parmi bann dimoun ki'n travay pros avek Msye René. Msye Delcy, i osi partaz en lyen spesyal avek ansyen Prezidan René, i son neve, e kot i pe reste an se moman vizavi simityer Mont Fleuri, i zis obor kot son tonton pou antere. Sa landrwa i koni konman Berso Larevolisyon. Se la kot ansyen Prezidan France Albert René ek son fanmir ti reste e kot in pas son lanfans. Mon natural son, son frer, son gran frer, Rodney René. Nou konnen Msye René in reste sa landrwa la, petet eski sa rezon ki ozordi osi? I parmi enn bann rezon. E mon'n toultan dan sa area, mwan. Mon'n grandi la lot kote kot Jess Pillay, i annan laboutik. E mon vin zwe isi, kot Madanm René, Madanm Price René, son manman, mon granmanman, en fason. Me mannyer ki nou'n toultan annan en relasyon pre. Bon, menm bann dimoun i get mwan en pti pe mal, ler mon ti servi sa term, mon ti toultan dir li Albert, akoz ler mwan mon'n konn li, mon ankor tipti, i ti Albert pour mwan. Ziska ler i vin prezidan, alor mon konmans dir li prezidan. Alor mwan, en mannyer ki prezan dimoun zanmen deza konnen ki mon relasyon ek li, akoz enn, mon'n kontan fer keksoz lo mon non personnel, pa lo son sinyatir. Konpran? Mon dir, mwan, mon fanmir ek entel fer sa pour mwan. No way. Akoz mon ti pou ganny dezagreman ek sa msye. E personnelman, mon rapel li, lanmenm la, avek madanm ek ti baba. Nou pe promnen, akoz lakaz ti lo pilye. E li ti annan loto, i ti met anba lakaz, e i toultan bezwen sorti pour li antre andan. Konpran? E mannyer ki i ti toultan la, e tou dimoun ki pase, i kriy li, sikann kanmarad, sa ti son, e mon krwar ziska dernyen moman, i ti en dimoun ki ti en farser. E i ti kontan fer kanmarad riye. Me ler i ti serye, i ti serye. Pour bokou dimoun, Prezidan René in prezidan, i annan ki dir i zot per fondater, i annan ki zot pa neseserman an faver, me pour ou, Msye Delcy, ki Prezidan René ti ete pour ou? Tou en gran boug, mon annan gran respe pour li. Mon ti lekol Plaisance, mwan. Mon monte desann, apat. Napa soulye, napa savat, napa nanryen. Soley so, lapli, Ou al lekol. Ou lenz, sa ki ou annan sanmenm. E nek laliny kler pour nou viv, nou ti bezwen al fouy palout kan nou ti anpese. Ou vini, bouyante, triye, met dan bwat dile pour vann bomaten pour ou ganny en pe dite. Donk, sa ti koumsa. E li pa'n zanmen kontan, otan ki in kapab, in ed Seselwa. Petet dimoun in dir in tro gat Seselwa. E kot la nou'n ganny sa sistenm asistana, kot nou'n asiste, asiste. Me i pa ti kapab get en dimoun ki mank en pe manze, ki napa en lenz. I ti ede otan ki i ti kapab dan son pos. E sanmenm sa ki bann enstans dan gouvernman kot in kree sistenm welfare pour kapab tir dimoun dan sa kalite sitiasyon ki zot ti ete at the time. I annan dimoun ki pa neseserman an faver Prezidan René, i annan ki koz disparisyon, i annan ki koz bezwen al egzile. Petet ki ou lopinyon lo la? Mwan, ler nou dan politik, en ta keksoz i arive. Politik, nou tou nou konnen, in zanmen prop dan nenport ki pei. Lefe ki ti prezidan, dimoun pou, parey Angle i dir, the buck stops with him. Alor, malgre i annan keksoz ki zot dir li ki'n fer, mwan mon pa pou konnen. Mwan osi, mon'n tann dimoun dir, me mon'n aksepte sa ki zot in dir, e li, mon leker pa'n zanmen donn mwan lenpresyon ki li in la pour fer dimal. Me pa anpese ki si ler li pe koze, en dimoun i deside pran an men, a dir mon pe fer kontan Msye René, in fer serten keksoz mal. Me li, i pa'n zanmen debout pour dir tel dimoun in disparet pour tel e tel rezon, ouswa kwa, ouswa non. Nou tande, parey plizyer, ki mannyer, nou pa pou konnen, e mwan ziska ozordi, e mon krwar pour dir dan bann moman kot i ti pe esper parey li menm son letan pour li kit nou, tousala in bezwen, si in annan, li in ganny son pardon, me mwan mon pa kapab akiz personn pour dir ti annan isi, ti annan laba, li koupab. No way. Sa zanmen mon pou fer. Akoz knowing him, i pa en dimoun ki fer keksoz dan lakoler. E en kantite keksoz ki'n pase, ki si i ti en dimoun revanze, ki petet ti ava annan plis keksoz arive dan pei, i pa ti pou pran welfare son nasyon met devan. Mon aprann ki la i apel Cradle of Revolution. Petet akoz sa mo? Lefe ki in grandi la, apre ki li in antre dan politik, sa non in vini, Berceau de la Révolution, se ti son berso. Se kot li in ganny berse avek son fanmir. Son manman ti la, son ser, frer, ti pe grandi. E zot konnen tou keksoz in konmans dan sa rezyon. E an siny respe sa letan pour Msye René, nou deside met sa lansenny la, sa pilye ankor la, Cradle of the Revolution. E kot ou vini laba kot courtyard la, ou vini, ou war, se la. Me i en revolisyon, pa kot dimoun in ganny zarm in ganny servi, i en revolisyon lespri, prensip, se sa. larevolisyon ki nou koz lo la. Akoz sa letan, menm People ler ti pe pibliye, ti zis la, next door, ti annan en pti batiman ki zot ti prepar People. Bon, konmsi tou keksoz ti la, dan sa zanviron. E petet ki dernyen fwa ou'n vwar Msye René, e ki dernyen parol petet ki ou'n gannyen avek li? Mon'n vwar li lopital, kot li in dir mwan, mon pe ale, napa bokou letan. E mon pa sa dimoun ki pou fatig li, i bout, li, ti annan enn de lezot ki ti la. Mwan, mon prefere zis mon prezans ki ti pe konte. Pa pour mwan disturb li, akoz mon konnen i pa ti kapab koz ek tou sa ki vini, akoz i ti pe fatig li. Bon, akoz mon krwar in deza dir ek mwan menm, si i vin de dimoun kot mwan, zot vin plenny zot problenm, mon pa kapab ed zot, mwan mon malad. Akoz mon pa kapab ed zot. Prezan mwan, mon tansyon pou leve, akoz mon pa kapab ed zot. Se menm dan bann dernyen letan, mwan ki ti war tou piblik ki ekrir. E nou pou aprezan retourn State House pour kontinyen swiv kwa ki pe pase laba. Mersi, Georgette. Nou ankor isi State House, kot bann envite pe kontinyen rann zot respe ansyen Prezidan France Albert René. Anfet, dan sa 500 envite ki ti'n vin la, preski tou in fini pase, i reste zis en pti morso, e zot preski in fini ariv anler lo peron, zis pour zot antre anndan pour al dan lasal dakey. E isi, lemosyon i en pti pe o. I vre, pa tou dimoun ki pe plere, me i annan bokou ki pa'n kapab tenir zot larm, zot tre vreman emosyonnel. E la, bann dimoun ki pe fini rann zot dernyen respe pe pran en pti kafe, sirman pour zot al pran en pti repo, apre pour zot al servis fineray relizye avek tou loner militer ki pou fer lo Stad Popiler. Parey nou ti dir pli boner, anndan, dimoun pa pe tarde, zot pe kontinyen pas an de laliny, rann zot dernyen respe, e apre zot sorti. E sa lokazyon i osi petet pour tou bann senpatizan, tou bann ki'n siport ansyen Prezidan France Albert René, bann ki pou mazin li, menm si in kit nou, i osi en pti letan pour zot zwenn kanmarad e partaz, parey mon'n dir, leksperyans, lenformasyon lo tou sa ki'n pase pandan tou sa letan ki France Albert René ti Prezidan, e osi pandan son lavi kot in kapab enspir pep Seselwa, menm apre ki i ti sorti konman Prezidan. E la avek nou, nou annan enn, de, trwa, kat, senk madanm ki'n travay isi avek ansyen Prezidan France Albert René, State House. Nou pou demann zot en pti mo sakenn pour zot koz en pti pe zot leksperyans, ki mannyer zot ti vwar li, ki mannyer son lavi in mark zot, ki mannyer zot santi zot ozordi. Si zot ti kapab sakenn dir zot non dabor e apre dir nou en pti mo. Mon apel Monique Bibi. Monique Bibi. Konbyen letan ou'n travay isi avek ansyen Prezidan René? Ekout mwan, mon dir, an tou, vreman, an tou, mon'n fer 52 an isi, depi letan kolonyal, en. Apre, ler Prezidan Mancham, apre koudeta, Prezidan René, apre Prezidan Michel, apre Prezidan Faure, pa bokou letan. Apre mon ti pe pran mon retret. Wi. Alor, eski ou le mon, eski mon vwar Prezidan René, ou pe dir mwan. Mon dekrir li konman en zonm konmsi kapab, ki pa per, ki'n kapab diriz pei. Parski sa 27 an ki mon'n fer avek li, konmsi mon pa'n war li zanmen ankoler, konmsi i ti pare pour ekout nou. Sa ki nou dir li. E si mon dir mon'n ariv, kot nou'n arive ozordi, se gras a li. Mersi. Mersi, Monique. Marlène Tirumurti. Depi 77 mon travay isi. Ziska laz 60 an, ler mon ganny 60 an, mon pran laretret. Ou ti ganny sans rankontre ansyen Prezidan René? Mon'n travay ek li, komansman 77, mon'n travay ek li. Mon'n rankontre li, wi. I ti en bon bos? Wi. Ti bon ek nou. Byen. Toultan souriyan. Riye. Fer fas. Koze ek tou dimoun. Ler i war ou, si ou pa'n war li, i kriy ou. Alo, bonzour, koman sa va? Ok. Alo, Doreen Souris. Mon'n travay isi depi letan kolonyal. Apre, mon'n rankontre zot tou, Prezidan Michel, Prezidan René menm, mon'n travay ek li pour tou sa letan, ziska ler mon'n pran mon retret. 60 an. Ki mannyer ou pou dekrir ansyen Prezidan René ou, konman sa dimoun ki travay avek li? A, i ti en dimoun byen zanti. Si ou annan problenm, pa ezite pour war li, pour koze ek ou, li menm li ler i vini dan bomaten, si i bezwen ou, i kriy ou pour fer son bann pti keksoz ki ou bezwen fer pour li. Apard sa, i ti oke li, napa problenm. Tou kou an souriyan. Ok. Mersi. Nou annan en lot madanm avek nou la. Mon apel Doreen Morel, mon ti travay isi depi letan kolonyal, lendepandans mon'n la. Apre mon travay 77 ler li pran, mon travay ek li ziska la, ziska ler in mor. Ler i ti hand over 2004, mon desann ek li Maison du Peuple ziska la. Mon travay ek li tou sa letan. Savedir in vreman en dimoun bon anver ou pour kapab swiv li partou kot in ale. Wi, mon annan an tou 41 an travay ek li, zis li tousel. Mon kapab dir ou wi, akoz zanmen mon'n war en bos, en lider parey. Apre, mon zanmen mon'n krwar li ankoler. Tou sa letan mon'n travay, ou pe rod en letan, kan i ti ankoler, ou pa war, kan i annan son problenm, ou pa santi, me selman i ti toultan souriyan, ti toultan la, sirtou la dernyen moman, nou ti parey en fanmir. Ti la toulezour, i demann ou nouvel, si ou manke dir li, avan ou demann li son nouvel, in fini demann ou ki pou. Si de zour ou pa'n vin travay, i rode ou. Ou pa ti vin travay, ou ti malad la. I ok. Ziska prezan, mon'n vreman mank li. Ok. Mersi bokou. Mon apel Florinette Cafrine. Mon ti travay depi letan kolonyal. Apre letan Prezidan Mancham vini, apre Prezidan René. Alor, se en dimoun byen, byen senp, byen drwat. Ou kapab koz ek li, ou kapab travay ek li. Tou sa letan ki ou'n travay avek ansyen Prezidan René, kwa ki ou'n anmase ki ou pou dir pou mark ou dan ou lavi? Sa konprenezon lavi. Sa i enn son pli gro problenm, a. Konmsi pa ni dispit, ni konmsi bann zafer fer tapaz, fer konmsa. Konmsi ti drwat, tou keksoz ou koz dousman, ou koz kalm, tou keksoz i ok. Ki mesaz kekfwa ou ava pour bann lezot zenn ki pe monte ou ki'n fer sa leksperyans pour travay pour ansyen Prezidan René? Anfen, zenn konman la i pans en lot kalite panse. Zot pa pans parey ki nou bann adilt i panse. Me selman zot swiv sa semen drwat. Sa bann gossip, sa bann welele konmsi. Zis mars li drwat, e keksoz nou koze, tou keksoz i aranze. Pour aranze, ti en premye dimoun pour kapab aranze li. Ale, mersi bokou. Parey zot in kapab vwar la, nou'n koz avek senk senk madanm ki'n travay pour ansyen Prezidan René pour bon pe lannen. I annan menm ki'n travay pour li, menm apre ki i ti'n sorti konman Prezidan. E la prezan nou pou real dan studio Hermitage, kot Georgette pou kontinyen donn zot lenformasyon. Mersi Marie-Andrée. E aprezan nou pou al lo Stad Popiler kot lekor ansyen Prezidan René pou ekspoze apre ki in sorti State House ver 9h30 bomaten. E nou pou al vwar en pti pe lanbyans laba, nou pou zwenn Carole Nicette. Bonzour tou dimoun dan lakour. Nou isi kot Stad Popiler, kot taler nou pou vwar kortez ansyen Prezidan France Albert René ki pou sorti State House, ki pou vin isi dan Stad Popiler pour li, kot i pou ekspoze pli tar. E parey nou pe vwar kot Stad Popiler, la si nou kapab vwar, bokou preparasyon in ganny fer depi yer, bokou, i annan zarden fler vivan osi ki'n ganny prepare, e partou nou vwar bann dimoun ki'n deza konmans arive, menm bann choir, e osi bann minis osi ki'n deza arive osi. E avek mwan la, nou annan nou meter an senn, met seremoni e osi kordinater pour sa seremoni ozordi, Msye John Etienne, e osi nou pou annan Madanm Nadine, ki li i main decorator, nou kapab dir dekorater prensipal pour sa levennman. Ler mon dir dekorater, savedir pou annan pour fer avek bann fler, tou lorganizasyon fler, ki mon pou rankontre zot pour enn de pti mo. Bonzour John, konman sa va? Bonzour, pa tro mal, tre byen. Ki ler ou'n leve ozordi? 5 er bomaten, pli tar, mon kapab dir. Parey mon'n dir, John, ozordi ou met seremoni e ou menm ou kordinater sa seremoni ki pou deroule en pti pe taler, ankor dan 30 minit. Petet donn nou en pti pe plis detay. Bon, premyerman, mon a dir ou, ziska prezan, tou keksoz pe mars tre byen. Depi son sorti, i annan bokou dimoun obor semen ki'n respe Prezidan René, ki'n desann. E in ariv State House, kot bann dimoun ankor pe donn li son dernyen omaz. E la nou pe atann isi prezan, byensir, pour nou pli gran parti seremoni ki pou dire apepre 5 erdtan, parski nou pou annan, ler i pou arive, nou pou annan loner militer parey in organize. Apre i pou vini, parey sa ansyen prezidan, parey sa zonm senp, parey sa zanmi. E la i pou ganny, son kasket pou ganny mete isi, drwat devan, isi le, dan son swe, ki parey dan en zarden fler. Alors, tou sa la in ganny fer, e bann dimoun, bann Seselwa, tou lepep antye ki le vin vwar li e donn zot dernyen respe, i a kapab desann. E parey ou vwar, i tre zoli, mon menm enpresyonnen dan lizour, akoz nou fer bokou, en kantite travay dan lannwit. Ler mon'n arive la, mon vwar li tre zoli, tou in pare, nou pare pour resevwar Prezidan René pour son final. Ou menm ou, John, parey ou'n dir, i vreman zoli, tou in pare, me ou ozordi, ou met seremoni pour sa seremoni, en pti pe ou santiman ozordi bomaten? I en zour tris. I en zour tris pour mwan, akoz, parey mon'n donn enn de bann interview, Prezidan René en dimoun ki ti for, ki ti en lider, me mon'n toultan get li konman sa zonm senp. Pour mwan, laparti politik ti son parkour, me selman mon pa zis get li dan lapolitik. I annan bokou keksoz ki pli o ki lapolitik. Mwan, mon pe get li bokou pli o. Mon pe get en keksoz ki tris dan lesans ki i parey en per lanasyon ki'n konstri, ki'n donn ledikasyon bokou dimoun, donn lasante bokou dimoun, donn bokou keksoz. In amelyor lavi bokou. E la i pe ale, me selman osi anmenmtan en selebrasyon. Selebrasyon son lavi. Akoz en selebrasyon? Selebrasyon parski mon krwar listwar in ganny ekri. E ler listwar i ganny ekri, i pa ganny repete parey egzakteman. Mon krwar ozordi, kot son met, e parey toultan mon dir dimoun, la ki Dye ava ziz li, konman ki'n fer, ki pa'n fer, konpran mwan? Me nou lepep, mon krwar nou devret ansanm, ansanm reflesir. Mazin sa bann bon keksoz ki'n fer. Sa ki mal, osi nou bezwen reflesir lo la pour nou pa fer sa ki mal. Me vi ki nou tou nou pa parfe, alor, mon santiman i ki mon tris, mon vreman tris akoz i ti la parey en lank. No matter what. Mon kontan tou bann lezot leaders ki bann Seselwa, ki ou lopozisyon, ki ou nenport ki parti, ki ou SPPF, whatever. Me mwan, mon kontan get bann gran zonm. bann gran personnaz. E pour mwan, Prezidan René se en gran personnaz. Konpran, parey bann Msye Morel, parey Msye Mancham, parey bokou dimoun, Monsenyer Paul, kantite ki'n vini, ki'n servi. E mwan, mon pe fer sa avek en leker ouver, pir e free, avek laliberte total dan mon leker, mon fer sa konman en kado pour remersye li. Mon demann tou Seselwa ki annan santiman ki bon, vin rezwir, vin dir son dernyen omaz. Bann ki sagren, kekfwa ki annan en pe douler, mon demann zot, donn li pardon. Pour nou al devan. Annou pran en gran zonm, donn li son valer. Akoz mon krwar fodre dan nou pei, nou arete les nou bann gran mor dan latristes, menm dan lamizer, pour bokou ki ale, pa ale, bann gran santer i ale, whatever. E pour mwan, Prezidan René, i egal en gran artis, akoz i annan en lanmour pour lakiltir Seselwa. Sa pour mwan, i fer mwan pli respe li. Mon osi annan bann moman difisil ki mon'n pase anba peryod Prezidan René. Me mwan, mon pare pour forgive tou. Ler mon'n retournen, mon ti annan en gran, mon ti diplomen, mon pas en ta difikilte. Mon pa ni menm ti al dir li. Me ti difisil. Me selman, sa ki i'n fer, i telman fer bokou dibyen ki mon dir li mersi. E vwala, mon santiman se ki annou ini nou pour nou al devan. Se en zoli mesaz ki en lider ti anvoye, ti dir, les listwar ziz li, me nou, annou reini nou pour nou al devan. Konstri lo sa ki'n konmanse, me sa ki pli enportan pour mwan ozordi, sa mon byen nonmen sa mo lidantite. Prezidan René in kree lidantite. Ozordi, ou pran paspor Seselwa, ou antre Lerop, mon al en pe Lerop, konpare ek lezot pei, nou ganny regarde tre o. Sa pour mwan i fer mwan fyer. E pou annan en zoli sanson apremidi ki tou Seselwa i a tande, ki about sa, ki pou sante par enn nou gran vedet Seselwa. Vwala. Letan ki ou pe dir en zoli sanson apremidi, zisteman, John, i pou annan apepre en dekalaz 5 erdtan, li menm isi lo Stad Popiler, en pti pe bann eleman ki pou annan dan sa seremoni. Setadir, parey bomaten, bann dimoun ki pou annan lapriyer, bann shan, tousala zot pou vini, sakenn annan son fler pou vin, son swe pou vin Prezidan René pou vin dir. E ler i pou ariv 2 er edmi, nou pou annan son seremoni lanterman finerer, en. Savedir la kot si sa morso spirityel i antre, e la pou annan bann lider relizye ki pou vini. I pa parey bann ki'n toultan dan legliz, in organize parey li ti oule, parey li ti oule, e son madanm in met tou ansanm, e byen, zisteman demann mwan pour dirize, alor mon pe fer li. E la, depi 2 er edmi, lofisyalite i konmanse. Savedir, e mon mazinen i pou al apepre 1 erdtan, 1 erdtan edmi. Mon ti kontan i al tro long, apre annan laspe apre simityer pour bann gran morso ankor, tousala, ou konnen, ou bezwen escort ziska simityer, e pour lanterman final. Savedir, nou pou annan pandan lazournen bann sanson spirityel, lapriyer, gospels, e son bann sanson favori ki li ti kontan. Nou pou mete. En legzanp? Well, son greatest song ki ti kontan, Blowing in the Wind. I annan diferan, bann ti kontan bann Charley Pride, bann Jim Reeves, se lafanmir ki'n donn mwan, pe endik mwan. La ankor ki son pe dekouver lo Prezidan René. Alor, tousala nou pou fer ki bann memwar ava reviv. OK? Alor, mon ti a kontan si bann dimoun ki pe vin servis finerer li menm, ki pour 2 er edmi, pran plas boner. Pran plas boner, akoz ou war deza bomaten kantite dimoun partou, dan semen, an desandan. Alor ki nou fer li tre byen, tre kalm, pour nou dir li en bon orevwar e en mersi. Vwala. Mersi bokou, John, pour fer en pti letan la bomaten pour koz avek nou, e bonn kontinyasyon. Vwala, sa se Msye John Etienne ki ti pe donn nou enn de pti detay isi lo Stad Popiler, ki mannyer seremoni li menm pou deroule. E letan ki mon pe koze, bokou dimoun pe fer zot larantre isi dan Stad Popiler, e nou'n vwar osi larantre Minis Jeanne Siméon e osi Minis Wallace Cosgrow ki'n fini fer zot larantre isi dan Stad Popiler pour sa seremoni pli tar. E mon, zisteman, mon a vwar si mon kapab ganny dekorater, bann fler isi, bann laranzman fler, mon a gete si nou kapab ganny zot pour nou ganny enn de pti mo avek zot. war la, se Nadine André ki avek mwan konman main decorator, parey nou dir dekorater prensipal pour sa seremoni ozordi isi kot Stad Popiler. Nadine, bonzour. Dir nou en pti pe detay ki mannyer bann preparasyon pandan sa bann dernyen de trwa zour pour arive dan en zoli zarden isi parey nou pe vwar la bomaten. Parey ou konnen, I don't know your name. Parey ou konnen, Carol, this I couldn't have done it alone. Mon ti annan en team dimoun, kot tou sa bann dimoun in vreman travay dir pour kapab donn Msye René son dernyen wish ki i ti anvi, pour li anter dan en zarden fler and all. So we've tried, i annan kot Padayashi, vreman. Zot osi zot in donn en koudmen, i annan Brian, epi i annan kot mwan menm, Sylvan and everybody, who gave a hand, and it was a teamwork, you know, menm Madanm Anna. It was a teamwork kot sak dimoun ti'n ganny son bout pour li fer. And fransman, pour ozordi, mon vreman happy the way it turned out. E petet okour lazournen, i pou pli zoli ankor, ler tou keksoz pou, ek tou bann shan, ek tou bann keksoz ki Msye John in met an senn. Yeah. It was not an easy job, but the fact that it was teamwork, it worked. Letan ou dir it was not an easy work, eksplik nou en pti pe, savedir lazournen antyer yer ou'n travay menm? Non, depi Dimans actually, mon pe la pour mon fer sir tou keksoz i tonm dapre i sipoze tonbe, vi ki mon ti'n ganny demande pour mon ansarz the whole thing. Yes, depi Dimans, mwan ek John, nou ti pe ale pour fer sir pour dir bann latant in ganny mete kot i sipoze ganny mete, bann fler ki Lendi, nou'n fer sir whatever ki ti annan, e liaise ant state ek fanmir pour fer sir toulede i an konformite e happy pour the outcome ki sipoze arive ozordi. Yeah. E parey nou vwar, letan i en pti pe lour la bomaten, Nadine, nou pa konn taler ki mannyer previzyon pou ete, en pti pe ou menm si lapli tonbe, eski i pou andomaz bann fler? Actually, mon krwar i pou en blessing for everything pour ozordi si lapli tonbe, akoz then, actually, depi yer swar, ler nou'n sorti la, oubyen nou ti ankor pe travay, lapli ti pe donn rafresi sa bann fler all along during the night, which was very good. So nou pa'n ganny tro sa difikilte pour aroze, pour keep the flowers fresh. But lapli in zwe son rol, letan, lanatir, zis parey Msye René ti en zonm senp, e ti kontan lanatir, and this is what mon krwar in arive la. Mersi bokou, Nadine, e bonn kontinyasyon pour lazournen ozordi. Mersi, Carol. Vwala, sa ti Nadine André ki ti pe donn nou en pti pe leksplikasyon lo bann dekorasyon fler ozordi. Parey nou dir, yer ti en lazournen vreman, vreman dir pour li, ki'n met tou sa bann keksoz an plas parey la ozordi. E letan ki mon pe koze, i annan osi bann choir ki pe egzerse lo stage, ki bann sanson, bann shan ki pou ganny sante pli tar taler dan seremoni. E nou annan osi Minis Bastienne ki'n fer son larantre isi dan Stad Popiler, e letan mon pe koze, bann dimoun pe kontinyelman antre isi dan Stad Popiler. Vwala, zot ti pe swiv, anfet, Carol Andrea Maro ki ti State House, pe zisteman met zot okouran kwa ki pe arive laba. E aprezan nou pou retourn ankor en pti kou State House, kot dapre konpran, bann dimoun laba in preski fini rann zot dernyen omaz ansyen Prezidan René. Wi, Georgette. Anfet, tou dimoun ki ti'n vin rann zot dernyen respe in fini fer li, eksepte bann manm fanmir, i osi annan Prezidan Faure ki ankor pe esper en pti pe letan avan ki serkey i sorti pour pran son parkour pour al lo Stad Popiler. Parey nou'n dir, seremoni servis relizye pou fer lo Stad Popiler. I ekspekte annan en gran lafoul dimoun. I ekspekte annan en gran lafoul dimoun. E parkour ki serkey pou fer, i pou desann dan laveni State House, i pou pas laveni Lendepandans, i pou koup lo laveni 5 Zen, apre i pou antre dan baro Stad Popiler, baro ki vir avek lanmer. E dan en pti moman, serkey pou kit lasal dakey kot lekor ansyen Prezidan France Albert René ti'n ekspoze. Anfet, i sipoze kit la State House dan ver 9h30. E mon pou retourn zot avek studio ziska ler ki serkey i ava konmans son parkour, i a sorti dan salon dakey pour li al Stad Popiler. Bon, mersi, Marie-Andrée. E zis pour rapel ou ki ansyen Prezidan René ti mor Merkredi pase granmaten a laz 83 an. E nou pou aprezan anmenn ou en profil ki retras lavi Msye René e son parkour politik. Konman en zenn etidyan Lond an 1954, konman en zenn avoka ki ti debarke isi lo Lasose an 1958 e pli tar konman en lezislater, konman dirizan lopozisyon e apre Prezidan Sesel, France Albert René in domin lavi politik Sesel. E sa ziska ki i ti demisyonnen konman Prezidan an 2004 e in annan osi en serten degre lenfliyans apre sa. Albert René ti ne le 16 Novanm 1935 Farquhar, kot son papa ti administrater zil e son manman ti okip lakour. I ti resevwar son ledikasyon primer e en parti ledikasyon segonder kot Kolez Frer Marist anvil. Swivan sa, i ti al Seychelles College, kot, dapre son prop parol, i ti santi li drol akoz lezot ti sorti dan bann fanmir ris, ase eze, e li, i ti napa larzan pour aste ni menm en per soulye. Mwan, mon'n grandi dan bor semen. Se la kot mon, si ou le, mon'n vann tamaren dan bor semen. Apre, ti annan Kim Koon dan bor lanmer, mon'n travay kot Kim Koon konman en zanfan, pour mon kapab ganny en pti dipen pour al lekol dan bomaten. An 1953, France Albert René ti kit Sesel pour al Laswis. Sa tan kot nou ti fer school certificate, ti napa A level. Tre pe swa. Mon ti annan en swa, oubyen fer mwan pret, oubyen, mon pa konnen, al travay clerk par la dan kot Kevin Wallace ou kek par, parski ti napa sa tan scholarship pour mon kapab ganny en scholarship ki mon ti a'n kalifye, selman mon ti napa sa posibilite. E se la kot mon ti deside pour mwan, dan lide ki mon kapab fer keksoz pour mon pei, mon ti deside mon vin pret. E zot ti anvoy mwan an Swis, lamisyon. Mon pa ti al dan, koman apel sa, seminer laba. Mon ti ale pour mon fer lekivalan mon A level. E se pandan sa letan, mon ti reste avek bann per Kapisin. E pandan sa letan ki mon'n rankontre serten pret laba, nou'n koz bokou. E finalman, mon realize ki mon ti napa vokasyon. E se avek zot led ki mon ti vwayaze al Langleter e fer mon A level Langleter. Se pour sa ki an 1954, i ti ganny admet kot St Mary's College, Southampton, e pli tar kot King's College, Liniversite Lonn. Lavi etidyan sa letan la, dan en pei etranze, pa ti fasil. Msye René ti ganny son diplom avoka an 1957 e i ti konmans en lot letid dan lasyans politik ziska son retour Sesel an 1958. La apre sa, in travay konman en avoka pour 3 an, e apre sa 3 an, i ti retourn Langleter an 1961 pour kontinyen son letid dan lasyans politik. Son lentansyon sete pour fer en degre dan lekonomi e lasyans politik. Pour anmenn sa sanzman profon dan sistenm sosyal isi Sesel, Msye René ti dir enn fwa ki i ti bezwen form en parti politik ki ti pou kapab akonpli sa lobzektif. I ti retourn Sesel le 1er Zen 1954 e le 2 Zen i ti formelman, sa vwayaz isi menm, kree Seychelles People's United Party, SPUP. Nou bezwen form en parti politik e ki nou bezwen lite pour nou lendepandans e pli tar pour nou fer nou pep ganny en meyer lavi. Detrwa Seselwa isi menm ki ti'n kree en parti, Seychelles Islanders United Party, ti zwenn ansanm pour form sa nouvo mouvman politik. E pour fer sir ki Seselwa ti konpran byen son lespwar e son lobzektif, i ti ouver en biro an vil e osi en zournal, The People. Detrwa dimoun ti zwenn Msye René pour fer marse sa mouvman politik, parmi ti annan Guy Sinon, ki ti kit son travay Les Lafrik pour vin zwenn sa mouvman isi. Philibert Loiseau ek Olivier Charles ti kit zot louvraz dan lagrikiltir pour zwenn Msye René. Konman en lot zouti pour servi pour anmenn sa sanzman ki ti anvi dan lavi Seselwa, en mouvman sendika, Transport and General Workers Union, ti kree anba gidans Msye René, e sa ti swiv pli tar par kreasyon lezot mouvman travayer. Enn bann drwa ki Seselwa ti napa avan 1964, se ti drwa pour vote. E Msye René ti diriz kanpanny pour sa drwa, en lobzektif ki ti akonpli le 23 Novanm 1964. An Oktob 1965, ti annan eleksyon pour Konsey Lezislatif. France Albert René ti ganny elekte pour rezyon Praslin ek La Digue. E an Desanm 1967, i ti ganny elekte pour rezyon Les Mahé. Me menm si i ti pe pran par dan aktivite parlmanter, i pa ti oule konpromet son pozisyon ki Seselwa i bezwen diriz son prop pei. Mon semen toultan kler, si ou le, mon vizyon in toultan en sel. Sa zanmen in sanze, ziska ozordi ankor parey. Mon krwar ki nou bezwen, pour nou kapab reisi, nou bezwen lepep i partisipe e i benefisye. Napa lot fason. An Mars 1970, i ti reprezant son parti kot Konferans Konstitisyonnel Lonn e i ti formelman vin dirizan lopozisyon. Pandan sa letan, i ti pe fer en kantite rankont avek bann dirizan Lafrik ki ti rekonnet li konman en senbol nasyonalism e rezistans kont pouvwar kolonyal. An Zanvye 1973, parti politik ki Msye René ti kree, SPUP, ti ganny rekonnet konman en mouvman liberasyon par Lorganizasyon pour Linite Afriken, OAU. Son lannen answit, an Avril 1974, Msye René ti ganny reelekte dan Lasanble Lezislativ. I ti diriz group parlmanter SPUP avek senk syez, menm si sa parti ti'n ranport 48 poursan vot dan eleksyon. Me sa pa ti anpes France Albert René adopte bann pozisyon ferm dan Lasanble Lezislativ, tel konman son propozisyon pour Grann Bretanny rann Sesel zil Farquhar, Aldabra ek Desroches ki ti'n ganny detase pour form parti BIOT, British Indian Ocean Territory. An Mars 75, Albert René ti anmenn sa size bann zil BIOT devan Konferans Konstitisyonnel Lonn, en demann pour rann sa bann zil ki Grann Bretanny ti finalman aksepte. Touzour an 1975, Msye René ti dir ki i ti deside ki i ti pou dan lentere Sesel pour form parti en gouvernman koalisyon avek sa ki ti apel sa letan Seychelles Democratic Party, SDP. E dan sa gouvernman koalisyon, i ti ganny portfey minis responsab pour travo piblik ek devlopman. Mon mazin tre byen, parski mon konnen pour dir se ladan ki nou ti deside ki pa vo lapenn nou kontinyen lager, parski nou pa pou ganny lendepandans avan 5, 6 an. Sel fason pour nou kapab ganny lendepandans pli vit, se ki nou fer en koalisyon. I ti pran par dan Konferans Konstitisyonnel Lonn an Zanvye 1976. Tanto minwi, savedir dan enn de minit, paviyon Angle pou desann. Dan son plas, paviyon Sesel ki pou monte. E zour lendepandans, an Zen 76, Msye René ti vin Premye Minis, en pos ki ti pou tenir pour 11 mwan selman, akoz le 5 Zen 1977, dimoun ti leve avek en lanons lo Radio Sesel ki ti'n annan en koudeta. It is now 6 a.m. and we have an important announcement to make. During the night, a group of about 200 people, with the help of the police, has taken control of the government by making a coup d'etat. A spokesman of these people has declared that this coup d'etat has been necessary because Mr. Mancam's government could not be tolerated anymore. Msye René ti pli tar anonse ki i'n pran kontrol pei. Depi bomaten ozordi, zot in antann lo Radio Sesel ki lepep Seselwa in deside ranvers gouvernman Msye Mancham e ki zot in demann mwan form en nouvo gouvernman. Ant 77 ek 79, Sesel ti napa en konstitisyon. Pei ti dirize par dekre prezidansyel. An Zen 79, ti annan en eleksyon prezidansyel kot zis ansyen SPUP, ki ti'n sanz son non pour apel SPPF, ki ti ganny drwa partisipe. Msye René ti ganny elekte prezidan. Lannen 1981 ti en lannen tourmante pour France Albert René konman Prezidan Sesel, ti annan en levennman kot son lavi ti dan riske si sekirite lo erport Pointe Larue pa ti'n detekte en machine gun Kalachnikov dan bagaz enn bann pasaze ki ti'n ariv dan pei abor Air Swazi. An tou ti annan 43 dimoun byen arme, bann mersener Sidafriken e lezot nasyonalite ankor ki ti'n ariv isi konman touris. Nou ti State House, nou ganny en call sorti lo erport. E dimoun i dir pour dir Mike Horn vin dan en avyon Royal Swazi, pe vin atak Sesel. Mersener Mike Horn. E sa ler la, nou pran prezidan deswit, nou mont kot son rezidans, Lexil, met li laba epi sef se li. I pa ti tro trakase, selman ou ti war pour dir i pa ti tro normal, akoz pa ti devret ariv en ensidan koumsa. An 1984 e 1989, Msye René ti ranport ankor eleksyon prezidansyel dan sistenm en parti. An 1991, Msye René ti asiste en some Commonwealth, Harare, kapital Zimbabwe. E sa some, bann sef deta e sef gouvernman ti met lanfaz lo nesesite pour demokratiz sistenm politik dan bann pei manm Commonwealth. 6 semenn pli tar, Msye René ti anonse devan en kongre son parti SPPF ki pei pou retourn dan en sistenm miltiparti. Seychelles should move from a single-party popular democracy to a pluralistic democratic system. E apre en prosesis ki ti dir 3 an, Msye René ti ankor enn fwa ganny elekte prezidan an 1993 dan premye eleksyon miltiparti anba en nouvo konstitisyon. I ti ganny elekte ankor an 1998 e 2001. France Albert René pa ti konplet son dernyen manda. An Fevriye 2004, i ti anonse ki i ti pe demisyonnen. E an Zilyet menm lannen, i ti pas pouvwar avek son vis prezidan, James Michel. Nou'n zanmi pandan lontan. E si demen ou bezwen mon konsey, ou a demann mwan. E mon a donn ou. Toudmenm, i ti kontinyen konman dirizan sa parti ki ti forme an 1962, Lonn, e 64 isi Sesel, i ti okip sa pozisyon prezidan parti ziska Zen 2009. France Albert René i annan son bann kritik pour lafason ki ti diriz pei, sirtou pandan peryod 77 ziska ki sistenm parti inik ti ganny aboli, kot ti napa en lopozisyon pour kontrol bann move aksyon e bann move desizyon son gouvernman. Serten i koz par egzanp lo bann labi drwa imen ki'n arive pandan letan ki ti o pouvwar, me i osi annan son bann admirater ki dir in fer Sesel vin en pei pli devlope dan Lafrik, kot sistenm ledikasyon in sanze pour profit otan dimoun ki posib, kot swen lasante i o, kot to mortalite parmi zanfan i ba, kot lenzistis sosyal pa egziste oubyen i minim, parmi lezot lakonplisman ankor. Mon fanmir ti dan lamizer, nou tou nou ti pe fer fas avek bokou difikilte lavi. Menm mon ti pre pour mon pa kapab al lekol, me selman mon ti persevere. E ler mon ti tann li pe koz dan sa fason, mon dir sa zonm petet ki pou kapab tir nou dan sa lamizer. Malgre serten dimoun i dir in mal fer, in ler pour li sorti, me selman nou, nou konnen kot nou sorti e nou konnen kwa ki sa zonm ti anmennen pour nou. Mon ti enpresyonnen par, espesyalman par son progranm ki ti'n pibliye, Onward to Socialism. E sete an relizan sa ozordi, ou a war en progranm modern pour le devlopman d'un pei an devlopman, modern e dan ladinyite, dan laliberte. Mon ti a kontan zot mazin mwan konman en dimoun ki'n donn tou sa ki i kapab. E ki mon ekspekte ki sa ki mon'n donnen i a kapab port fri. Ki ansyen